Mungkin Yuli nelpon mau ngomongin Bang Pandu. Kenapa Pandu emang? Soalnya Bang Pandu lagi di rumah saya. Ngapain? Katanya mau minta maaf. Bagus dah. Jak, menurut kamu ini mah kira-kira Angkat dulu, angkat. Berisik itu, berisik. Angkat dulu. Ya ya. Ya, Bibu. Bab, Bapak pulang sekarang ya. Tolong anterin ini paket ayamnya. Bukannya di sana ada Bang Pandu? Di mana? Di rumah. Gak diangkat. Ah, terus gimana? Ya udah, samperin aja Yuli ke rumah. Kira-kira Mbak Yuli bakal maafin saya nggak ya? Ya tergantung. Kalau Bang Pandu minta maafnya tulus, mungkin dimaafin. Kok mungkin? Nih Bang Pandu, saya itu udah bertahun-tahun nikah sama Yuli. Jadi saya tahu Yuli. Yuli itu kalau kita salah, terus kita mau minta maaf, harus dengan aksi, bukan dengan kata-kata. Berarti saya sambil mijit minta maafnya. Ngomong apa tadi? Katanya suruh aksi. Ya maksud saya bukan itu. Aksinya itu adalah Yuli butuh bantuan nih kayak sekarang. Yuli lagi ada pesanan nasi kotak. Nah siapa tahu Yuli pegal-pegal. Saya pijitin. Enak aja kalau ngomong ya. Maksud saya bukan mijitin. Nih Yuli pegal-pegal. Siapa tahu Yuli butuh bantuan buat nganterin nasi kotak ke pesenannya. Jadi Bang Pandu ada di situ langsung nganterin. Sekalian minta maaf. Tumben kan kepikiran. Iya tuh. Emangnya Bang Pandu di pikirannya mijit, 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 mijit. Tuh mijit sama Marat. Oh, orang katanya suruh aksi ya pijit. Pijit diri saya sendiri, takut saya pegel. Udah sana ke rumah saya sana. Udah. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Kang. Ya. Saya mau mijit. Pijit diri sendiri, tuh, tuh. Saya nggak jadi maafin Bang Pandu nih. Ya maaf ya, Kang. Enggak lagi, janji. Urusannya makin panjang nih. Enggak, pendekin aja ya. Mari, Kang. Dek. Hei, mau kemana? Hei. Buru-buru amat. Alhamdulillah. Mbak, Mbak. Ntar dulu, belum panas. Iya bener juga ya. Tenang, ini mah bentaran doang kok. Iya, Pok. Ngomong-ngomong, makasih ya, Pok. Udah nyariin pesenan buat saya. Terus bantuin masak juga lagi. Iya, sama-sama, Mbak. Saya juga seneng kok bisa bantuin. Kamu dari mana aja, Jak? Dari motor kemari duduk. Maksud saya dari tadi kamu kemana aja? Tis, mono bini lu lagi kerja, lu malah di sini nongkrong. Ini juga lagi kerja. Kerja apaan lu nguap dari gua nyampe sampai duduk lu nguap terus. Lagi nunggu penumpang. Berarti nganggur. Lagi jam istirahat. Gaya-gayaan lu pakai jam istirahat. Ya ini kan emang kantor saya. Kantor barang-barang. Iya, kantor tukang ojek. Bener kan? Iya sih. Terus Yeye malam mingguan kemana? Kayaknya nggak kemana-mana deh, di rumah aja. Lah, Bang Pandu nggak ngajak pergi? Kok Bang Pandu? Bukannya Bang Pandu lagi deketin si Yeyen? Ih, Yeyen sama Bang Pandu mah cuma langganan ojek doang kali, Po. Nggak lebih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Pandu, ada apa kesini? Ini mau standby buat nganterin pesanannya Mbak Yuli. Oh. Anto, lagi ngapain? Main dong, Om Tando. Om Pandu. Pandu. Ya udah deh, terserah mau panggil Om Pandu kek, Om Tandu kek, terserah. Yang penting Om Pandu ikut main ya. Gak boleh. Ikut deh. Gak boleh. Kayak misalnya main. Ih, cakok. Gas, Bagas. Iya, Bu. Sini bentar, Gas. Apa, Bu? Iki lo, bagus nggak? Bagus. Alhamdulillah. Apa lagi, Bu? Ya udah, itu aja. Kirain apaan? Ya udah. Ya wes sana. Hus, hus, sana. Kiri-kiri, Pak. Kok dompet saya nggak ada ya? Maaf, ada dompet saya nggak? Nggak ada. Mungkin Bang nggak bawa dompet. Bawa. Mungkin jatuh di jalan. Iya, mungkin. Gimana, Pak? Dompet saya nggak ada. Ya nggak apa-apa, nggak usah bayar. Iya, Pak. Terima kasih. Ya, sama-sama. Ah, akhirnya kelar juga ya, Po. Foto dulu, foto-foto. Mbak, kudu diantar ini, Mbak. Oh iya, yalah kita plastikin, Po. 55 kali ya, Po. Iya. Iya. Saya harus telepon Kang Tisna ini. Buat anter paket-paketnya. Bentar ya, Po ya. Iya, iya. Satu saya itu berarti ya. Waduh, Kenapa? Yuli nelpon. Lu lagi berantem, Yuli? Enggak. Terus kenapa lu bilang waduh? Mungkin Yuli nelpon, mau ngomongin Bang Pandu. Kenapa Pandu emang? Soalnya Bang Pandu lagi di rumah saya. Ngapain? Katanya mau minta maaf. Bagus dah. Jak, menurut kamu ini mah kira-kira Angkat dulu, angkat. Berisik itu, berisik. Angkat dulu. Ya. Ya, Bibu. Bab, Bapak pulang sekarang ya. Tolong anterin ini paket ayamnya. Bukannya di sana ada Bang Pandu. Di mana? Di rumah. Emang di depan ada Bang Pandu? Coba saya cek. Bener, ada Bang Pandu di depan. Ih, gimana sih? Bab, ya udah Bapak tetap pulang aja deh, ya. Bang Pandunya nggak ada. Ada, cuma kan Bibu maunya ayamnya diantar sama Bapak, bukan sama Bang Pandu. Terus Bang Pandunya gimana? Ya udah ntar Bibu suruh pulang. Gimana? Ruwet, Jak. Makin kacau. Parah. Kok bisa? Langkah.